Diyet yapmadan 2 kuralıyla zayıflamak mümkün desem. Dümdüz bir göbek için bu tarifi mutlaka denemelisin. Kilo vermek istiyorsun değil mi? Bakmayın ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Merhabalar YouTube kanalı takipçilerim. Enerjik, dinamik, bilgi dolu kanalıma hoş geldiniz. Harika bir video ile karşınızdayım. Yine benden çok istediniz. Hocam kış ayındayız, çok hasta oluyoruz. Öksürmekten, bağışıklığım düşük olmaktan yoruldum. Bu tarifim hem öksürüğü şıp diye kesiyor, balgam söktürücü, harika bir kür tarifi. Doğal antibiyotik etkisi yaratıyor sizlere. Hadi hemen uygulayalım. Birçok çeşidi var. Bunu yapmayıp şunu da yapabilirsiniz. Hemen söylüyorum. Sarımsağı, güzelce biberiye, yeşil çay, bunlarla birlikte yarım limonla birlikte kaynatın 5 dakika, biraz kekik dağıtın, o da çok iyi gelecektir. Ama bu tarifim de çok güzel, bambaşka. Ben zerdeçalı çok seviyorum. O kadar seviyorum ki ellerim bile sapsarı, görüyorsunuz, o kadar seviyorum. Şimdi öncelikle bu tarifim herkesin evinde kolayca bulabileceği malzemeler. Her ev hanımının evinde kolayca var. Oldukça etkili. Aynı zamanda bu tarifin iştah kesici, zayıflamaya da aslında bir nevi yardımcı. Ama şu öksürürken özellikle balın şöyle bir özelliği var. Üst solunum yolu enfeksiyonlarında oldukça etkili. Yara izlerinin geçmesinde, mide yaralarının geçmesi oldukça etkili. Zerdeçal kullanıyorum, limon, karabiber ve zencefil kullanıyorum ve sıcak suyum var. Sıcak su hem boğazları yumuşatacak hem de aynı zamanda geniz akıntısı, balgam söktürücü etkisi hem de öksürüğü kesme etkisiyle inanılmaz güzel şifa bulacaksınız. Balımı ekliyorum. Balımı yaklaşık bir tatlı kaşığı balımı ekledim. Bir kere içimlik bu. İçine bunu yaklaşık yarım çay kaşığı ya da bir çay kaşığı dolusu zerdeçalımı ekliyorum. Daha sonra zенcefilim az kaldı vallahi, bak şöyle hemen dolduruyorum. Bir çay kaşığı dolusu zencefil. Özellikle zencefili daha sıklık ve düzenli tüketen kişilerin bel çevresi bölgesi daha az yağlı olduğu birçok çalışmada gösterilmiş. Ve karabiber ekliyorum. Karabiberin hem balgam söktürücü özelliği var hem de üst solunum yolu enfeksiyonlarını oldukça etkili. Hani böyle çok öksürüyoruz ya, işte bu karabiber kesecek hem de bağışıklık güçlendirme etkisi var. Balgam söktürecek. Antibiyotik etkisi oldukça fazla. Ve yarım limonumu ekliyorum yine. Bakın ne kadar güzel bir karışım oldu. Oo, şöyle ekledim. Bak ne kadar güzel. Şu iyice ekleyeyim limon, değil mi? Limon içinde pektin var. Pektin lifleri sayesinde anti-inflamatuar etki gösterir. Bu sayede bağışıklığı güçlendirir. Hem daha iyi bir bağışıklık sisteminiz olur. Hem de aynı zamanda zayıflamanız da hızlanacaktır. Hemen şunu ekliyorum güzelce. Şöyle karıştıracağım bir yandan. Bak. Dumanı görüyor musunuz? Bak. Ne kadar güzel. Bu tarifi yapmazsanız Hatice hocanız size kusar. Hastaysanız hemen uygulayın. Hemen kalkın, pratik, ne kadar basit malzemelerle ve öksürüğü kesme etkisi, balgam söktürücü, aynı zamanda doğal antibiyotik, daha ne olsun? Bak. Ne kadar şifa bulduk şu an. Şifa bulduk. Bak tadı da çok güzel bunun. Tadarım sizler için ama şu an biraz fazla sıcak. Bak ne kadar güzel oldu. Hadi yatak döşek yatanı bile ayağa kaldıracak, balgam söktürecek harika bir kür tarifi. Oo, şifa bulsun, şifa bulsun. Bütün herkes şifa bulsun diyorum. Şöyle ekledim ve karıştırıyorum. Şöyle hemen tadıyorum sizin için. Sıcak sadece. Vallahi tadı çok güzel. Eğer zaten siz hasta olduğunuz için boğaz bölgenizi yakacaktır ama tatlı bir yakma olacak orada. Orada bakterilerin, virüslerin öldüğünü ve vücuttan atılmak istediğini aslında gösteriyor. Orada bir yanma oluyorsa mutlu olmanız lazım ki enfeksiyonların gittiği anlamına gelecektir. Bağışıklığın güçlü olması için mevsiminde beslenin, bol bol su için. Akşam yemeklerini sebzeyle tutun, karbonhidrattan, şekerden kaçın çünkü onlar bağışıklığı düşürecektir. Aynı zamanda turp yiyin, nar yiyin, ceviz yiyin, avokado yiyin, yumurta yiyin. Bunları bol bol tüketin. Bunları bol bol tüketmeye özen gösterin. Sarımsak yiyin, bal tüketin. Bunlar çok güzel doğal antibiyotik. Tarçın tüketin, toz tarçını yoğurdun üzerinize ekleyin, bol bol tüketin. Hem doğal antioksidan etkisi gösterecektir sizlere. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sizleri çok seviyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.